Куасэн бызьылӥсьёс 64 кузя люкаськизы. Спартакиадае нырысьсэ пыриськиз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн но командаез. Валентина Русаева, Елена Плотникова, Юргис Алексеев но камера сьӧрын сылӥсь Руслан Нуриахметов. Аслэсьтыз трос юатэк сервисмен каримы Герман Русаевез. Тулкымъяськон бадӟым ӵошатсконъёс азьын кадь, уката ик егитъёслэн, соослэн тужгес но вормемзы потэ. Солы установка сётӥм, азяд кутскы кадь ами, ваньзэ кельтӥськод. Ювыкон нырысетӥ. Мамня самыса пиналэз мед кельтоз. Редакцие пырны. Вавожо кельто. Тренировкаосы ветлӥды-а? Куинь пол подай. Куинь пол нуналаз-а? Ӧвӧл. Быдэс толалтэлы. Вормоно вал. Азям трос ӧвӧл. Кызьы ке тыршоно вал зол. Тосты ке но ортчыны, пегӟыны таослэсь ке но. Старт сётэмын, нылкышноос одӥг иськеме потӥзы. Сюрес кузь ӧвӧл кадь но, куд-огез ӧсьмаса сюрс мында чуръёс гожтысалзы. Лымыё гурезьёс капчиен уг сётӥсько. Нош воргоронъёс кык но ӝыны иськем пала ортчоно луизы. Дышымтэ вылысь кык-куинь ведра нюлам ву потӥз дыр, шуо. Сыӵе ӝужыт кема, мынӥсь затяжной этот тягун, кылы ошкиз, да. Ну, зато обратно васькыкы, потом уже серекъяса кадь, капчи, конечно. Что впечатлениос таӵе умой. Таӵе соревнование бере марым, доры-бертӥ ке ещё султыло на, тем более аслам куасъёсы вань. Ой, туж секыт мон таӵе соревнованиосын нырысетӥзэ. Мон ёросамы но уг бызьылӥськы, фотографировать да статьяос гинэ гожъясько, татчы косӥзы лыктыны редактормы, или пе мыном но, или ум ужаське шуса. Ой, кык но ӝыны километр мыным туж секыт потӥз но, мыным туж кельшиз. Финиш гожез ваньзы ортчизы. Куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёсын вормиз Вавож ёросысь «Авангард» газетлэн командаез. Ми ньылетӥ луимы. Табере спартакиадамылэн мукет амалъёсызлы дасяськоно. Список видов соревнований, он не статичен на самом деле, то есть он будет, в принципе, меняться в зависимости от потребностей, желания всех участников, всех журналистов. Вот, может, мы введём в программу ещё мини-футбол и так далее. Кытын ужало тужгес ӝогъёсыз, кужмоосыз, лэчыт синмоосыз иворъёсты вӧлмытӥсьёс, тодомы ар пумын. Майя Бывальцева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.